dab tsi os, cas txog siav luaj thiab npliag nplaws xwb os. Ub, tuaj qha nqaij ntawm qhov coob no ne. Yog, cas nej tua nqaij qha os? Nag hmo kuv pais tua mos lwj, kuv thiab kuv cov phooj ywg peb mus tua mos lwj na, laib, es peb tua tau ib tug mos lwj ces cia ib qho tuaj qha rau kuv cov niam tub no, tej lub sij hawm nej nkees ua zaub ua mov no. Yog, koj laib tug me nyuam sav, saib sob. Kuv tus me ab no tsis kav txawj xaws tsho rau me nyuam hnav kawg, nws xaws nws tus kheej xwb. Nws mas los txog tsev mas nthos nkaus nws tus me nyuam no kov. Pais muab nej cov nqaij peb saib seb. Saib seb puas ntxim qab lawm cov phooj ywg. Saib seb. Saib nws cov nqaij na. Ub yuj, yaj tas. Ub, nqaij ntxim qab kawg os. Ntxim qab kawg li na, cov phooj ywg na. Lub tsoov ntxaij no nyuam qhuav ua kiag. Lub thaj xab mais tshaj na ua 5 nas this xwb tau lub tsoov ntxaij na. Lub no nws niaj xyoo qha na, tab sis nws ib ntsis xwb nws muab rhuav tas lwm zaus nws rov qab ua dua. Txhua txhua xyoo ces yeej qha nqaij mos lwj na. Txav los nyob tom no thiaj tsis ntis koj lub ntsej muag. Ntxim qab kawg yog koj cov nqaij na. Nqaij ntxim qab hos, nqaij mos lwj ces yeej koj qha no ces yeej qab thiab os, yog tias koj nyiam noj na. Yog tias koj tsis nyiam noj los kuj tsis qab thiab, koj nyiam noj ces qab xwb. Yog, qab yam nqaij nyuj nqaij twm los txawv thiab. Yeej qab ib yam thiab tiam sis qab muaj ceem zog me ntsis thiab. Yog, muaj ceem los ntsev. Kuv twb muab los ntsev ib hmos ces mam li tuaj qha. Nag hmo ntuj los los nag ua cas nej tiv nag tua, nej tiv nag zov? Nag hmo peb tiv nag tua mas no kuv tshaj plaws na, kuv mas no tshaj plaws li. Cov no kaus hniav tom nkawj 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 no xwb. Yeej sab kawg, nag hmo los nag thiab no kawg na, a kaj no kawg. Koj rau taws kub kub los cas koj ntsej muag liab ploog li yam. Kuv qha nqaij ces tawm fws ces yeej liab li mas. Saib seb. Koj thaij kom ze rau koj cov phooj ywg saib. Thaub hma ntawd ntsia kuv li ntsia xwb. Lam txhob kub kub mas tso ze ze mas ntshe pom qhav dua. Ib nyuag tso me me yom. Ib nyuag tso ze ze. Tso rau koj cov phooj ywg saib. Saib os, ntxim qab. Tab sis tsam ib ntsis koj lub foos tshiab tshiab no yaj thiab. Tsis yaj. Thaij ntawd xwb. Saib tom no. Ntxim qab tiag. Cov phooj ywg na, tus twg nyob ze mas tuaj, peb muab ci peb hais mov ntse dej noj ntshe ua cas qab na. Ua hau ib tais kua taub tsuag thiab. Ib yam thaum ub na yom. Ib tais kua taub tsuag thiab mas hais mov ntse dej los noj tua ntse kua taub. Taub ci ua lub no tham xab maim tsawv no xwb na. Ntsia kiag plaub tug ncej no xwb. Lub qhov cub no kuv mas yuav tom Mai Naj los ces tom Hoo Li Pum los yog Mai Naj los ces kuv coj tso rau no ces tiag mas tau taws rau hauv xwb. Lub tsheeb dub dub saum no khuam ntawm tus pas dub dub no na tab sis thaub. Kuv siv hlwb kuv muab hle los rau saum no xwb. Tsam ntsis kub kub no na yom ces ntawd qis rau tsis zoo qha, ntawd ces ib yam li ci noj tsis qab. Ces kuv muab qha saum no mas kom siab txij nkaus duav na. Kuv qha txij nkaus ib yam kuv duav na, txij nkaus no. Yog tus twg tshaib plab los kuj hais mov tuaj ntxuag thiab. Leej twg tshaib plab ces tuaj peb sawv daws noj ib pluag xwb ces zoo siab na. Ces sawv daws tuaj noj, ces sawv daws tuaj noj tag nrho qhov no mas kuv haj yam zoo siab na. Kuv zoo siab tias peb sawv daws noj ib pluag tag ces lom zem na ces haj yam zoo siab. Ntxim qab tiag li yom, koj tsis tau sim tig sab ntawd saib zoo cas os. Sab no twb yuav zoo thiab os, sab no kuv twb qha tas tseem tshuav sab hauv. Kuv qha ces kuv muab cov ntawd ci ne, zoo no zoo twb yuav zoo thiab. Kuv qha ces kuv muab cov ntawd ci coj los. loj ntxim qab kawg nkaus, sab no daj rhuv thiab tej uas zoo thiab no. Twb yuav zoo, twb yuav siav thiab lauj yom. Cia ntev no tej zaum siav as. Kuv tej uas zoo thiab no, tus kuv yuav tais cia na. Zoo no. Muab coj mus tso hauv, tso hauv tub yees, tso hauv freezer, tso khov ces thaum twg me nyuam yuav mus kawm ntawv ces muab ib kiag coj los ci hauv lub qhov cub xwb na. Tej zaum kuv tais cia na, qhov tias nws twb zoo na. Tag nrho li koj lawm los tseem tshuav thiab. Tas, tshuav ib qho cia ua laj xwb. Tsis muaj tav tsis muaj ub no li los? Tav no mas peb muab hau no nag hmo tsaus ntuj na, tib lauj kaub loj kawg na. Qab kawg yom. Qab xu plaws. Tsis muaj ib yam dab tsi qab mus no na, cov phooj ywg na. Cov no kuv twb lam ntse tau ib hmos ces mam li qha no ces tej zaum yeej qab heev na. Tej zaum yeej qab heev. Yog tias tus twg nyob ze los tuaj nrog peb noj no qab tiag tiag. Kuv xav tias ntshe thib ib hlo li. Daj tshaj plaws li os koj niam. Ntshe nej cov niam tub yuav qab los. Twb yuav, kuv tsis qha kom siav heev, kuv qha kom qhuav. Ntxoov ntxoo na, ntxoov ntxoo lawm zoo nkaus li los ntis lub tsev zoo nkaus cia li tsaus rau ne. Ntawm no mas qab tshaj plaws, ntawm no yog nqaij caj dab na. Nqaij caj dab. Ntawm no koj ib leeg noj kheej xwb pob. Kuv lam noj tas na, kuv cov niam tub noj xwb os. Kuv tsuas yog tus npawg tua xwb os, kuv cov niam tub noj xwb os. Sawv daws kuv kuj nrog lawv noj thiab tiam sis peb sawv noj. Ntxim qab kawg yom. Qab tshaj plaws tej no. Tau lub taw tuag tas ces, tau ib kom taw tuag tas mam li. Siab siab tsis zoo ci ne. Ua tshuav lub plawv mas. Mus nqa tuaj ci. Tuaj las ntsev. Tuaj las ntsev tas. Las ntsev ces mus nqa. Nqa lub plawv tas tuaj. Saib lawv cov nqaij, puag ta mas, puag ta mas yom nyob zoo nkaus li kub kub cas nim no cas kuv ho thaij ho ntxoov ntxoo cas zoo, cas tsis tshua pom kev thiab. Los yog kuv muab koj lub niag koob thaij no tsom ze ze, ntshe kuv muab tsom ze ze qhov cub nws ntxoov ua yog. Ub, ntxim qab tiag yog. Twb tsis tau siav koj cia li muab kuv noj. Tsis muaj ib co los qha cov ncai no, yog muaj no ntshe yuav qab ntag. Muab kaw rau yom. Lwm zaus koj rov qab tua laib no kuv mam thaij koj dua na. Lwm zaus tua laib no mam li qha kom haib zog no thiab. Ntxim qab kawg yom. Ces kuv muab kaw na. Txhob raws kuv thaij. Koj muab lub plawv tso nrad no. Saib saib, muab lub plawv tha. Ci lub plawv saib puas siav. Muab plawv tso saum no kom qhuav zog mas coj mus ci. Qhuav zog ces mam coj mus ci. Yog lub plawv na, nws tab tom ci. Sib ntsib dua.